tudul ma hamu. Puji matuata mari demaita bukuede nomor 5. Yesus Kristus dohogor ni tod di perbadia na tumapalangi do tanon. Amen. Nung nga di pabotohon iba na tuho ale jolma manangahan na denggan jala manangahan na nilulo ni Jehovah sianho. Ima na mangulahon sabing dot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho hasirepon maradopon de batam. Haleluya. Satu dosan sailehon jala patubuhon madihami haporsiaon nasitong tabay mahaporsiaon nami ganup ari asalam togu leon madihami holong ni roha nasomar pangasi asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma leon madihami pakirimon na mangolu asa marlas ni roha hami mabahir lomo ni rohami say oloy ma pangidon nami Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
Pangion ma pati dede bata nabi no atoni anak kota sikola minggu sian pati parjolo satu pasti pasapuluon do lapatanna.
Pinopar niaka nasogon niloha diau alai asidoroamu diaka nama ribu-ribu akan nama tolong niloha diau naso makalaosi patiknya. Atong rak mangidogo mahita tutuha debata mangulau nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata para pergogoi mahami mangulau nau bartu patik mi. Amin. Dosata tuadopan di debata martanggiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo hasuatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halap pardosa nadangolon roh tujolo habangsa habadiaon mi manopoti jala mengangguk ko dosa nami. Masa yojot warasai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambenan nami naroai dang huhalongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todinami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang dosot diri nami huwain hami dibaheni tamado rimasanmu jala humanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahami noeng tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasasani dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan saya asima roham dihami halak nadangolon amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan di dosata ay dangadong ibar nii ay saluhutna dohita pardosa jala kurangan maradopon hasangapon ni debata alai akan nagawe pitor binahen ni basa-basa maritesian asini rohana hinorhon ni panabusion na marhite-hite Kristus Yesusi napajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna hasangapon ma di debata na digijang amen.
Pabegema tani debata turpu di mengguta resadarion ima natar surat di 5 Musa 15 ayat onom 1 10 sada tajahama amanginang marsika soring. Ai pasupasoni Jahoba debatam doho songonaung pinarbaganai hian tuho jala pasaliomu torop akka bangso parbegu alai dang marsali anggoho jala gonggomanmu torop akka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Iko ringgaso mamuhai tanganmu di ibana jala buaso pasali ibana pasikopo di ibana marguru tugodangna nahurang di ibana. Iko buas lehanomu di ibana unang pola marmuruk-muruk roham di nama ngalehoni ho tu ibana ai alani ido pasu-pasuon ni Jahoba debatam ho disaluhukna ulonmu do disaluhukna jinama ni tanganmu. Ima sahatna martua ma natumangion hatani debata jala naupyosa. Amen. porsiautai songon ani tadakoni dongata sa porsiaon
di sadok portibion rak madok mahita. Au porsea ide bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus ana ide bata Jehovah na sasadai iman atubuhon si Maria nagabe-kabea siatot di parbadia adorang suabubuan. Ido tuhatta na tumao na bernit di panguman silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silam na tua tu banua toru na mula mangoli di hari patuduho na manai tu surgo la sundul siamone de bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pa imamulak sogot utanoon mangumi halak na mangolu do na mate. Au porsea ditodi parbadia jala dong sada huria na badia huria tapani halak Kristen akka na badia do dia asani dosa do dihatai nama dok mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate do dihangoluan na sora suda. Amin.
Titing HKBP Resort Cakung Minggu 12 Juli 2026. Topik haluaon ni saluhut bangso. Naparjolo goar ni minggu sadarion ima minggu palimahon dung trinitatis namar lapatan hasitolu sadaon ni debata. Topik marsiurupan. Napaduahon puncak acara parheheon sikola minggu sadarion minggu 12 Juli 2026 ima puncak ni acara parheheon sikola minggu dibaheni parhobas ni penerima tamu dohot bapungu pelean dihobasi aka anak sikola minggu dohot guru sikola minggu di parmingguon pukul pitu manogot dohot pukul sia 30 arian laos papungu peleat tujolo dohita di toluhali parmingguon laho manolopi acarai tapasahat ma sian las nirohata. Napatuluhon masa PKM 2 mahasiswa praktek sadarion minggu 12 Juli 2026 mahasiswa praktek atas nama Johansen Marcel Marbun nunga sikop PKM 2 di HKBP Resort Cakung alani naeng pasahaton hata moliate ma nasida tu sude ruas HKBP Resort Cakung di toluhali parmingguon dung sipul majaha titing. Napa opaton partangyangan parhalado dohot keluarga sadarion di hari Senin 10 Juli 2026 pukul 10 sia botari di patupa pertangyangan parhalado dohot keluarga di Garejata nama ringanan di aula gereja bolahan amak di pertangyangani ima keluarga situa B Hutagalung inang R Boru Manurung keluarga situa L Sihobing inang BM Boru Sihaan dohot keluarga situa S Tapubolon inang I Boru Hutagaul husosoi hamima tu sude parhalado dohot keluarga asaro maddohoti partangyangani. Na palimahon partangyangan week di hari Rabu tanggal 8 Juli 2026 pukul 10 sia 30 wib di patupado pertangyangan di Huriata ima dibagas ni keluarga na parjolo keluarga JA Siregar inang Boru R Boru Sianipar alamat aula gereja Wik Bethlehem na paduahon keluarga Nyonya Manalu Boru Sinurat alamat Kalimalang Wik Galatia na patuluhon keluarga Nyonya Aritonang Boru Hutasoit alamat Kampung Batak Wik Epesus keluarga S Lumbantobing inang E Boru Huta Barat alamat Royal Residence Jalan Davalia Tolu Blok D4 nomor 30 Pulau Kebang Jakarta Timur Wik Jericho husosoi hami matu sude ruas na diwiki asaro maddohoti partangyangani napa onopon undangan sosialisasi sistem penganggaran manang budgeting di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 pukul 10.4 WIB saat rodi pukul 10.7 WIB Distrik Walu DKI Jakarta naeng patupahon sosialisasi sistem penganggaran manang budgeting na maringanan di HKBP Resort Jatiwaringin na laho maddohoti acarai ima Padita Parartaon Sekretaris Dohot Bendahara na papituhon pendataan kaum difabel Sian Distrik 8 DKI Jakarta hobar tu surat himbauan na usaha tu Garejata HKBP Resort Cakung asa sude resort marhite situa wik patupahon pendataan kaum difabel tu sude ruas ni HKBP Resort Cakung
Pendataan ini di Patupa saha tu hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026. Sudah data na masuk ima tu haperluan ni pelayanan Ganup Huria. Na pawaluhon Family Fun Walk HGBP Distrik 8 DKI Jakarta. Distrik 8 DKI Jakarta naik Patupahon Family Fun Walk dibuka di pendaftaran sian tanggal 5 Juli saha tu tanggal sia Agustus 2026 di Patupa Mai di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026 mamuka sian pukul 6 WIB start Sasono Langen Budoyo finish Taman Mini Indonesia Indah TMII. Biaya pendaftaran 100.000 per keluarga. Di akta keluarga nanaeng mendaftar lao maddohoti acarai boy madijaha informasi lengkap na di poster na adong di mading ni garejata. Na pasiahon kunjungan gerejawi di hari Minggu tanggal 10 sia Juli 2026 Korwik Galatia naeng Patupahon kunjungan gerejawi tu gereja HGBP Resort Kuta Jaya Distrik 11 Banten. Imana niuluhon ni Amang Padita Dian Bonardo Raja Guguk STH dohot situa a Simatupang. Napa sapuluhon Dewan Diakonia Seksi Pendidikan Apresiasi Siswa Berprestasi Gereja HGBP Resort Cakung naeng pasahat apresiasi tu siswa siswi SD, SMP, SMA, SMK ranking sada 2 dohot tolu dohot mahasiswa mahasiswi IP paling rendah 3,7 tu sude ruas na iana kona nama dapat prestasi asa papunguhon fotokopi rapot semester genap dohot surat keterangan sian sekolah nina bersangkutan sude berkas na jinalo di papungu matu situawik nagabe asa di situawik nabe asa di pasahat tu sekretaris ni Huriata. Na pasapulu sadahon laporan tok-tok ripe donatur panitia pesta Huria pesta Gotilon dohot perayaan ulang tahun gereja HGBP Resort Cakung na PAU 44 tahun. Sadarion Minggu 12 Juli 2026 di permingguan pukul 7 manogot dohot permingguan pukul 10 sia 30 arian panitia pesta naeng Patupahon sosialisasi hobar tu acara pestai di pasahat ma sosialisasi i dung sidung majaha titing. Laporan sementara hasil tok-tok ripe manang donatur pesta Huria pesta Gotilon dohot perayaan ulang tahun gereja HGBP Resort Cakung napa 44 tahun di Ganup Wik Boy Mata Jaha di lembaran titingta Ganup. Napa 12 hon warta tambahan na moding. Nunga marujung ngolu nyonya sianturi boru Raja Guguk sian wik Filipi hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 jala di paborhat do tubona pasogit sai di lehot tuhat tamagogo dohot apul-apul tu sude keluarga na tininggal honna sude titing dohot titing parhepengon boy mata jaha di lembar titing Ganup songonima saha ni titing di Huriata di bagasan minggon hami parhalado HGBP Resort Cakung pasahaton mauliate tu sude ruas ni Huriata di pasu-pasu tuhatta maganup rumah tangga ngolutta si ganupari dohot akka pelian na tapasahat tu Huriai bahen sangap di goarna. Amin. Partikianon hu pasahat tamima pasahat sosialisasi tu panitia pesta Huria pesta Gotilon dohot pesta perayaan ulang tahun na pa 44 ton dung sipulian non hupasahat tami mamuse mandok hata mauliate sian mahasiswa praktek Jansen Marbun
partikianon hupasatai ma. Salom marita saluna. Oras ma amanginang dihita. Mauliate ma di tuhatta. Ileo dihita tikki na lehot hai paso di bagas sa tikyon boy hitaro tu bagas ni zoro ni tuhatta laho mamuji pasangkap guarnai. Mauliate manang dihita saluhutna. Amang pendeta Mikael Sihotang MA dosen STT na huparsangapi hami, inang pendeta Uluan, inang Darna Lubatubing, amang pendeta Dian Bonardo Raja Guguk na huparsangapi hami, amang inang Sude Perhaladu ni Huriata na huparsangapi hami, suang songonima di damang dohot dainang na huparsangapi hami, dan juga anak-anak kami sekolah minggu remaja Naposo yang kami sayangi. Kami sian panitia pesta huria dohot pesta gotilon pasahat sosialisasi tuhita salhuna. Sautik hupatorak kami sian pengurus seksi ama na berkolaborasi dohot pesta gotilon nian program ni seksi ama patupaot tama pengecatan gereja dohot aula ni huriata di taonon alai ala unang pola dua hali proposal pesta gotilon dohot proposal pengecatan gereja, jadi di pasadama kepanitiaan ni pengecatan gereja dohot pesta gotilon. Alani do amang disok kami jongjong dohot tamuinang songon pengurus seksi ama. Hami dison perwakilan sudedo amani huriatta di nalaho patupahon pengecatan gerejaon. Holan mewakili do kami sebagai pengurus. Mardomutusi mauliate ma di sude hita ruas di program kerja ni seksiama na yang mula atama pengecatan gereja di minggu-minggu naroon. Songon anggaran biaya naong ditotuhon panitia ni pesta gotilon nian nang salpu ditik-tikyari nang salpu nung adi patupa huriata songon pra perheheon imana tapatupa pesta live musik songon papungudana tu pengecatan gereja mauliate ma di sude panitia do pesta gotilon dohot sude punguan-punguan kor nang akar ruas na berpartisipasi antusias boy merdalan pesta live musiki gabe dapat ma sasaran ni sesi acara di kisaran kurang lebih 170 juta. Alayamang dileanda sida ma panitia ma tu seksi ama laho pengecetan gerejaon gudang na 20 juta. Holan 20 juta do. Alai di budgeting ni manang di anggaran ni pengecetan gerejaon amang kurang do anggaran nih. Songon natabereng di gereja tahun pengecatan gereja dang holan macet sabik kita songon yamang.
Jumolo do dipadengkan akka na bocor alana di gereja ton ngagudang akka talang-talang na bocor di konsistori di lantai kantor nang songoni di aula ni huriataan. Malo tabereng do di konsistori amang cek ni gereja tahun sangat memprihatinkan. Lumobi mamuse aula ni huriataan bisa dikatakan harus dicet nai harus dikerik. Anggo macet sen na baru hita mungkin masih lumayan anggaran na alayala di patupa do parjolo penyisipan do pature akka talang na wocor jadi gabe memakan biaya na lobi ma sian target jala sawati ko paturak kami amang inang di altar ni huriaton so natabereng background naon na yang marsaka ma sudi huriata na yang magati background gatiot tama anod dison berupa salib. Alai salipon masai borat 10 halak mangangkat dang tol alani boranna. Alani gawe tubuh masakap na yang mabain pundasi bosima mulai sian gijang sa utoron gawe rata ma anon dibain bosi. Disodo biaya na paling gudang amang inang. Jadi nung sidungan no dirangkai besi lurus dang cekung pian no ni mana gabe lurus ma jala di siman non asaboy manean salipi jala di samping di salipi dibae ma anon semacam granika dua teh asa bagak inganan di salipi gabe datar ma dohot granikai jala dibantu ma anom musedot dihiasi ma dohot lampu dohot di atas kemungkinan molosai biayatan non ada tulisan semacam INRI. Jadi ima rencana ni panitia dohot seksiama dohot sudi amang inang perlado nang uluat ta asaboy lam homi lam bagak altar ni huriat tahun. Jadi alani amang ditarget 20 juta na pinasahan ni panitia tu seksiama masay gudang dope na hurang. Tapi natuari na lewat kami berkoordinasi doh na majama manang tukang hampir dohita dibiaya kurang lebih 100 juta. Kurang lebih 100 juta. Alani mangido mahami amang dihita salu na ruas amanami akan na lobi diliot Tuhan akka pasu-pasu hai pason nang akka rezeki. Mangido pangurupiok kami sian panitia asa talean berupa pangurupion dana tu panitia nang songoni seksiama. Pangiduan nami mulai di hari Minggu patupahon nami masongon na jongjong biasa dipatupahami di julu ni gereja tahun meja seksiama dana spontanitas manang sumbangan sukarela. Jadi molotung disipe kami diberek kamu amang inang sotung adong rohata di bagasan lalap holak kepeng bohama asaboy tertutupi hita nalaho pembangunan ni huriat tahun imana boy hupatorak kami parjolo jala di hari Rabu ala nunga sikop sudah rencana mulai hari Rabu naroon mulai ma tapadengkan mardalan pengelasan mardalan doho sude akan bocor doho talang kiri kanan nang songoni aulani huriat tape wahama sabagak huriat tahun amang inang rak mahita masih rupu-rupan sadia na adong tapasaha may di bagasa las ni roha molotung 5.000 penaboy di pasat tamu amang hami radedo panitia seksiama majalo di juluan 5.000, 10.000, 20.000, 100.000 lobi peboy radedo kami majalo ani pos dorohanami asa masih rupa kita wahama asa bagak huriat tahun unang selalak be monoton jadi dang na holam macap sabing amang memang rencana namin ama sahi program di seksiama holam macat do ternyata ada perubahan itu ahaman not taca amang uli gabe hirana mamak kepada Cina mahitan non baga ijolo ale marbirong di pinggir inak kadongan nak kamasukan jadi dumagom ma diparenggan
dia ma akan bocor do, dia ma akan nama lubang-lubang jumolo ma di sisip. Ido amang awen na pola belga biaya taringo tu pengecatan di gereja tahun. Ima na parjolo putarya sok kami asa talema amang akasumbangata otikso sa dia radedo kami seksiama di juluan nalaho patupaho di hari Minggu na mangihut. Napaduahon kami siap panitia pesta gotilon totong pasahato tu hita saluna ima taringot tu tok-tok ripe di pesta gotilon asa tapasahat mayamang alana boy hitungan minggu na mahita dinalaho mar pesta gotilonon morang sala 5-7 minggu na mara alani posroha nami di hita saluna asa tapasahat may di bagay sa las ni roha. Na terakhir ma taringot tu kupon door prize. Panitia menyediakan kupon door prize do amang inang. Jala kupon on sudedo panitia seksi dana nalaho mangalean kupon door prize on. Kupon door prize dang holat tu ruas tahun. Kami pe amang inang mardala do akka panitia seksi dana tuluar ni ruas ta pasahaton kupon door prize on. Molo harga di kupon door prize 10.000 ma sal lebar. Jadi molo sablok 50 lembar ma. Jadi molo hitunganna 500.000 ma sablok. Nunga berdalak kami amang tu luar ruas ni huriata ba puji Tuhan ma ngamulai adong sasaotik. Lumobi mahita ruas ta. Kurasa molo tungpe di bagian akka situata wik masing-masing anon di wik ta ba denggamma amang tada jalo jala muluboy pangidon nami sudah mahita nian ruas rap dapotan kuponi alana dianggaran ni kuponi panitia menganggarkan ikoboydo dapot tita 70 juta sian hasil penjualan door prize sudedo amang pekerja keras panitia seksi dana langsung oni kasih tua wita masing-masing karejo untuk penjualan door prize sanggiat boy mardalan sesuai dohot rencanata. Songon ini mamang naboy hipoto pahami songon sosialisasi tuhita saluna saya di pas-pasutuan mahita di leok kahipason di pas-pasutuan akan naniulata asa martabadabba akka rezeki asa boy tapasahat akka hamole teota tu garejata tu tuhatta marite-hite akka subangata. Mauliate ma imana boy hupasahat kami horas ma mardongan mauliate. Horas tuhita soal hutna. Yang terhormat amang pendeta Mikael Siotang sebagai dosen saya di STT. Yang terhormat inang pendeta Uluan, inang pendeta Darna Lumban Tobing. Yang terhormat amang pendeta Dian Bernardo sebagai pendeta fungsional dan yang terhormat amang inang Parhalado Sintua HKBP Cakung. Begitu juga dengan ruas HKBP Cakung yang terkasih dalam nama Kristus. Seperti yang telah diwartakan, saya Johansen Marcel Marbun sebagai mahasiswa dari STT Jakarta akan menutup masa praktek yang selama kurang lebih 2 bulan dari tanggal 25 Mei sampai tanggal 12 Juli telah selesai. Dan di kesempatan ini saya mengucapkan terima kasih kepada kita semua di sini, kepada ruas HKBP Cakung yang telah terbuka menerima kehadiran saya, telah terbuka menerima saya sebagai mahasiswa praktik di sini, yang telah menyambut saya di HKBP Cakung ini. Terima kasih atas rangkulan, terima kasih atas kehangatan Aka Amanginang, begitu juga dengan Amanginang Parhalado yang ada di sini, yang telah memberikan saya ilmu yang mungkin tidak saya dapat dari pembelajaran saya di kampus, tapi saya mendapatkannya di sini. Itu ilmu yang berharga Manginang, dan biarlah persekutuan kita menjadi persekutuan yang memuliakan nama Tuhan, persekutuan yang dapat kita kenang, yang perjumpaan yang dapat kita ingat ke depannya, dan
Saya sebagai mahasiswa praktek pasti akan memiliki kekurangan dan kesalahan yang sengaja atau tidak sengaja saya lakukan Amang Inang dalam perjumpaan kita, dalam persekutuan kita, dalam kegiatan kita. Saya meminta maaf atas itu Amang Inang, dan biarlah evaluasi masukan yang pernah Amang Inang berikan kepada saya itu dapat menjadi perbaikan, itu menjadi perbaikan bagi saya ke depannya, agar saya lebih dapat memperbaiki diri lagi ke depannya dalam studi dan pelayanan saya ke depannya. Dan biarlah ini menjadi awal dari perjumpaan kita selanjutnya, dan saya mohon doanya kepada Amang Inang semua untuk mendoakan saya ke depannya dalam studi dan pelayanan saya. Begitu juga dengan HKBP Cakung ini, saya akan mendoakan segala kegiatan dan program yang berjalan dan yang direncanakan. Tuhanlah yang memberkati kita semua. Butima, demikian yang saya dapat sampaikan. Horas.
Damai ini di batana sumurung sian salut na roha, ima mangaramati ate-ate dot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus. Amin. Amanginang nahualongi kami di bagasan Yesus Kristus. Turpuk naga bijamita di hita sadarion ima sian surat tolu Yohanes bidusada mamuka mai sian ayat 51 ayat 8. Pujaon ma sian langgatanon amanginang payu itu amanginang ma di bagasan roha amanginang. Songonon ma didok. Nadeng gando pambahen mi anggia natu akadongan nang tu akatamue. Dia tidak kon nasida do holong ni roham di jolo ni uriai. Denggan ma paborhatonmu nasida marguru tunatama di debata. Ayala ni goarido nasida borhat. Dang adong di jalo nasida agia aha sian akka parbegu. Dibayani tama mahita manjakon akka nasongoni asaga bedongan pangula hita pajongjong hasit tongani. Dalam bahasa Indonesia saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Manginang. Saudara yang terkasih, engkau berlaku setia dalam segala sesuatu yang kau lakukan untuk saudara-saudara. Sekalipun mereka orang-orang asing, mereka telah bersaksi di hadapan jemaat tentang kasih-Mu. Sudilah kiranya Engkau menolong mereka dalam perjalanan mereka dengan cara yang berkenan kepada Allah, sebab karena namanya mereka telah berangkat tanpa menerima apapun dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Kita wajib menerima orang-orang yang demikian supaya kita boleh menjadi rekan-rekan sekerja untuk kebenaran. Amanginang nahualongi hami dungu duti hami jamita sadarion adong madua pangidoan sianami amanginang. Ada orang perkenalan nanti amanginang. Nah parjolo alana unggodang dohuida di son anak sekolah minggu jala sadariot do nasida pareon adong madua pangidoan amanginang. Nah parjolo palwasa manginang mahami godang marjamita di bagasan bahasa Indonesia. Asa umura di jalo nasida jamitai. Nah paduaon palwasa manginang mahu pajepek jamitaon alana nga mago konsentrasinya ke gelek tahun anak sekolah mingguan. Ati amanginang songoni mana amanginang berkompromi maju ita amanginang ala asa las rohana sida. Jalalah serata. Oke, selamat siang adik-adik sekalian. Selamat siang Amanginang dan saudara-saudara yang terkasih. Saya akan memperkenalkan diri terlebih dahulu karena ini kali pertama saya melayani di gereja kita AKBP Cakung. Nama saya Pendeta Mikael Siotang. Ada yang mau jadi pendeta? Anak sekolah minggu ada yang mau jadi pendeta? Oh belum yakin? Oke, nggak apa-apa. Yang penting PD dulu, yakin nanti nggak apa-apa. Saya sudah menikah Manginang, boru nirajai, boru sitorus, jalan ngadong di Leon Tuhan sada anak tuami Joakim Hotmian Siotang, ima marumur 10 tahun ma si Joakimon di bulan Agustus anon. Jalahami pandita KBP na ditongos tu STFT Jakarta lau mangula gabe songon sada dosen tetap di si mata kuliah teologi agama-agama. Jadi kalau ada adik-adik yang mau jadi pendeta nanti kasih tahu Mang Mikael ya. Nanti kita belajar bareng-bareng. Inang pang itu bu boru sitorus, tong boru sitorus jala ido mambayan gabe 2 hari hami tu sitorus. Jala inang pang inang si matua boru tampu bolon. Mula dong anon na ternyata keluarga, anon maita ate manginang dung saya par mingguan boy maita pajupang. Songoni mate manginang perkenalan singkat. Boleh ditayangkan PPT-nya, abang kakak. Layar yang di depan saya mati kebetulan. Adik-adik dan amanginang dan saudara-saudara yang terkasih, hari ini kita mau bicara soal saling menolong. Siapa yang di rumah dikenal sebagai anak-anak yang suka nolong orang tuanya? Siapa yang kalau disuruh cepat kerjanya? Siapa? Mikael, tolong cuci piring. Tunggu lama. Atau kalau ada abang atau adiknya, Mikael cuci dulu piring. Terus aku yang cuci piring. Kapan abang?
Kapan kakak? Siapa yang kayak gitu? Oke. Amang Inang dan saudara-saudara yang terkasih, kita akan bicara soal satu topik yang sebenarnya cukup sering kita dengar, yaitu menolong. Boleh di next, Kak? Boleh di next. Nah, bacaan kita hari ini itu bicara soal menolong, dan ada satu tokoh Alkitab yang jarang sekali kita dengar bernama Gaius. Ada yang pernah dengar namanya Gaius? Ada yang pernah dengar nama tokoh Alkitab yang satu ini adik-adik, Gaius? Molo tu orang na tua-tua ngahera di begita gor namar gor Gaius. Nama mbain gaor di Sadok Republikon. Alana menonton tenis di mana di Bali. Alai tahanan. Nah. Amang Inang dan saudara-saudari yang terkasih, hari ini kita akan bicara soal tolong menolong dan tokoh Gaius. Gaius ini, adik-adik dan Amang dan Inang, dalam perikop kita kali ini, Gaius itu digambarkan sebagai seorang Kristen yang tingkah lakunya baik sekali. Gaius ini sering sekali membantu orang asing yang datang ke tempatnya. Jadi dia mengerjakan apa yang jadi panggilannya, yaitu melayani orang asing waktu itu. Nah, adik-adik, kapan terakhir kali kamu bantu orang asing? Adik-adik sekolah minggu, kapan terakhir bantu orang asing? Kalau bantu papa mama mungkin sering. Kapan bantu tetangga? Ada yang pernah bantu tetangga? Pernah. Bagus. Gaius dalam perikop kita hari ini Amang Inang mendapat surat dan ucapan terima kasih dari Yohanes. Gaius mengerjakan banyak hal baik, dan memang waktu itu yang dilakukan Gaius cukup menarik karena jumlah orang Kristen masih sedikit waktu itu. Jadi Gaius bukan hanya membantu orang Kristen, tapi dia membantu orang asing. Jadi bukan hanya mereka yang kulitnya sama warnanya, rambutnya sama, marganya sama, gerejanya sama. Tidak, Gaius membantu orang asing waktu itu. Itu yang membuat Gaius menjadi sangat diapresiasi oleh Yohanes waktu itu. Nah, untuk hari ini, siapa yang sering main handphone sampai lupa ngerjain PR? Siapa? Kamu suka lupa ngerjain PR gara-gara main handphone? Langsung tertunduk kali mama dan papanya. Aduh, ngaku pula dia. Ngaku pula dia. Amang dan Inang dan adik-adik sekalian, membantu orang hari ini itu jadi makin susah karena kita seringkali sudah terlalu asik sama gadget kita. Seringkali media sosial membuat kita lupa bertanya soal kabar orang lain. Di Amerika sebuah riset mengatakan bahwa anak-anak remaja di Amerika menghabiskan 4,8 jam sehari bersama dengan gadgetnya. Saya nggak tahu di Indonesia berapa, tapi feeling saya bilang lebih lama dari itu. Feeling saya. Dan ini sudah mulai menjangkit orang tua juga. Adik-adik ada yang suka lihat papa, mama, opungnya diem lama di depan handphonenya? Oh, nggak tahu Amang, karena saya asik di depan handphone saya. Oh, jadi nggak tahu juga. Oke, baik. Tapi ini juga tren ini mulai kita rasakan pada generasi, mulai kita temukan pada generasi yang lebih tua. Karena handphone, karena media sosial, karena belanja online, interaksi kita jadi makin minim.
Takut. Kok persen ada? Terus nama kami. Udah lapor nih kami. Irfan siapa tuh? Saya tahu siapa tuh. Apa tahu OS sama Putri. Kalau main makanya nggak boleh. Kalau kameranya Tuhan juga sertai kakak-kakak sekolah minggu yang mendampingi adik-adik kami, agar melalui mereka pengertian cinta kasih yang darimu juga Tuhan boleh terus tercurah atas pertumbuhan iman adik-adik kami.
Tong hubuan hami Tuhan, hingot hami doa kadongan, nah hurang hipas pamatangna ditikion Tuhan. Pasu-pasu mah si panganon, si inumon. Ale di bata. Tong hubuan hami tu adopanmu bangso dot negara nami. Pasu-pasu masude pimpinan nami, leon habisu konton alas asa marhite nasida godang program-program kebijakan na dihasilkan. Gak bisa ada dalan mambuan kesejahteraan tuhami Tuhan masyarakat. On matangi yang dot elek-elek nami. Nau pasaton nami di bagasan goar ni Yesus Kristus. Jalo majalah tangion matangi yang nami. Amin. Marendi tasian buku yang di nomor 848. Parbueni
di batama namina di Banua Gijang, hodo aroroan ni salut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Pasat kami masyanan ni leon mi tu kami, pelean nami tu, say jalo mai gabe uap na usus di julun. Pasu-pasu mai jala ramoti asau para sayang kami peleanon patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni uriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marite itu todim. Asalam tadahami godang ni leon-leon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliat itu ho. Marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai Roma rajaonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Leon matu hami sadereon hanguluan siapari. Sai sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa Tuhami. Una kami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodakon Tuhan de Batama bohina tuh jala asima rohana minahu. Di dopakon Tuhan de Batama bohina tuh jala di pasauron mana mina. Tutodim. Amin. Oras madita salutna. Iya, songoni madi hamu ama nami nanami. Molo tungdang marsilangan doho amak padita, nau marsilangan mahita. Ala memang terus sorot tarepe acara ni parhehe